Kunnon väki, raoistansa sen jo tonttu näki, tonttu näki. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Herkkua on siinä monenlaista, monenlaista. Kuiske kuuluu, miltä ruoka maittaa, ruoka maittaa. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. One more. Sitten leikitellä kuusen alla, kuusen alla. Kunnes päivä koittaa taivahalla, taivahalla. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. And one more time, tip tap. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip. Yes, and you are going.